Kia ora koutou katoa. Nō tēnei tau i waitohua ai te Tiriti o Waitangi, ā, paku neke atu i te 10 tau i muri mai, ka whakatūria e te kāwanatanga o ngā kainoho Pākehā te Ture New Zealand Constitution. Kotahi tau i muri mai, he ruarua noiho ngā tāne Māori i pōti i te kōwhiringa ā-motu tuatahi, kāre hoki ō rātou whenua ake. Nā, i tēnei tau i mana i te Tari Ture o Piritana Nui, mena kāre i te Māori takitahi ōna ake whenua, kāore ōna mana pōti. Nō te ngahuru tau 60, ka ara ake te riri i ngā wāhi pēnei i a Taranaki, Waikato me Pukehinahina i Tauranga Moana. Ā, ka tohe ētahi kaitōrangapū Pākehā kia tauawhi i te Māori ki te pūnaha pōti o tēnei whenua, kia tau ai te puehu.